Merhaba arkadaşlar, Kardeş Örgüler YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evde kaldığımız bu karantina günlerinde örmeye ve üretmeye devam ediyoruz. Birçok mesajda aldım, örgüyü daha önce örmüyordum. Evde kaldığım zamanlarda sizin videolarınıza bakarak birçok yelek ördüm diyen arkadaşlarımız da oldu. Ben de farklı modeller anlatmaya devam ediyorum bu süreçte. Bizim çok yıllar önce örmüş olduğumuz sayılarında biraz problem olan modeli ben tekrar sayılarını ayarladım ve yeniden tasarlayarak sizlere de sizlerin de beğenisine sundum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın. Hatta başlanmış ve devam edilmemiş bir roba elimde mevcut. Çok, yani yıllar önce ördüğüm ipinden de belli. Arka sayılarında biraz fazlalık vardı. Öne nazaran arka ilmek sayısı oldukça fazlaydı. Burada 2 tane baklava dilimini çıkararak ben ayarlama yaptım. Hatta ayarlama yaparken önce önleri büyütmeye çalıştım. Bu sefer de kollar küçük kaldı. Bir tane robayı örüp söktüm arkadaşlar, ayarlayana kadar. Neyse ki pembe robamızı güzelce örüp tamamladık. İnşallah hep birlikte de örmeye çalışacağız. Şimdi bu tür robalarda istediğimiz sayılarda başlamak çok mümkün değil. Yani hani diğer sayılarda 80, 85, 90 istediğimiz sayılarda birçok modelde artırıp eksiltmek mümkündü. Bu robada o çok mümkün değil arkadaşlar. Bir de yapraklı roba vardır. O da yine bu şekildedir. Yani belli sayılarda başlayıp robamızın sayıları standarttır. Yani ön ve arkayı büyütebilirsiniz ama bu kez kolları da dediğim gibi büyütmeniz lazım. Bu sefer de çok fazla büyük bir roba elde ediyoruz. Bu robayı yaptığınızda 1-1,5 yaşa olacak bir roba. Çünkü ön ve kol sayılarından bu kendini belli ediyor arkadaşlar. Şimdi ben şöyle sarı bir ipten başlayacağım. Yine her zamanki kullandığım gibi Kartopu Baby One renk kodunda sorarsanız 331 renk kodu. Şimdi bir de sarıdan deneyelim, bakalım nasıl olacak. Hemen ipimin içinden alarak 75 ilmek başlayarak klasik ilmek alma yöntemiyle arkadaşlar 75 ilmek şişimize atalım. Ben 75 ilmek klasik başlama yöntemiyle ilmeklerimi şişime attım arkadaşlar. Yakamızın başlangıcı haroşa değil, bir ters bir düz, ama ilk sıramızı ters örgü olarak örüyoruz. Dilerseniz hemen başlayabilirsiniz ama örgünün şu başlangıç noktası, bakın, daha düzgün durması için birçok lastik örgü modelinde ben ilk sıramı, yani ters, zaten şu an sıramız ters örerek örgüme başlıyorum. Bu sıramızı ters örerek sıra sonuna kadar örüyoruz. 75 ilmek biraz küçük gelebilir ama robamız bittiğinde dediğim gibi sayılarımız, eğer benim ördüğüm kalınlıkta bir ipte örüyorsanız 1-1,5 yaşa iyi gelecektir arkadaşlar. Şişimi de söyleyeyim, 3 numara şiş kullanıyorum ben, ama aynı kalınlıkta bir ipi 3,5-4 numarayla da ören arkadaşlarımız var. Siz elinizin sıkılığına göre onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir sıra ters örerek örgümün ön yüzüne geldim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Lastiğimize ilk olarak ters ilmekle başlıyoruz. Bunu mutlaka bu şekilde yapmalısınız. Şuradaki çift lastiğe geçtiğimizde neden yaptığımızı göreceksiniz. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmekle başladım. Bir düz, bir ters. Bu şekilde bir ters bir düz sıra sonuna kadar örüyoruz. Normal bildiğimiz klasik lastik bir ters bir düz örgü. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Düz ve bakın, başlangıç noktasında yaptığımız gibi ters ve kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. İki tarafta da
kenarlarda 2 tane tersimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde tek lastik olarak 4 sıra öreceğiz. Şimdi bu sıramız birinci sıra, arka sıra üçüncü sıra, ikinci sıra, tekrar bir sıra, iki sıra daha örüp, yani toplamda 4 sıra, bir sırada ters olarak gelmiştik. 5 sıra örüp buradaki artırmamıza kadar örmeye devam edelim. Evet, 4 sıra lastiğimizi tamamladık. Bakın 1 2 3 4 sıra ördük arkadaşlar. Şimdi buradaki artırmalara geçeceğiz. Şimdi 7 tane kenar patımızı haroşa örgü olarak örüyoruz. Tüm yeleklerimizde olduğu gibi 7 ilmek ördük. 2 4 6 7. Başlangıçta verdiğim, hani ilk başta mutlaka tersle başlayın demiştim. Bakın burada şöyle göstereyim. 2 ters 2 düz olarak çift lastiğe geçeceğimiz için ilk artırmamız ters olmalı arkadaşlar. Şurada bakın tersimiz olduğu için burada ilk ilmeğimiz, ilk artırmamız ters olacak. Bir tane doladım, bir tane ters ördüm. Bir tane doladım, bir tane düz ördüm. Bakın her ilmeğimizin arasında bir tane artırmamız var. Bir tane doladım, bir tane ters, bir tane doladım, bir tane düz. Bu şekilde 7 ilmek kalana kadar örmeye devam edeceğiz. İlk artırmamızı bu şekilde yapıyoruz. Ters ilmeğimizden önce bir tane artırdık. Düz ilmeğim var. Bakın artırmamı yaptım. Bir artırıyoruz düz, bir artırıyoruz ters, bir artırıyoruz düz, bir artırıyoruz ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani 7 ilmek kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Tüm ilmeklerimiz, yani ilmeklerimizden hemen önce bir tane artıyor. Düz ilmekten önce artırmıyor gibi gelebilir arkadaşlar. Bakın ipim bu yönde olduğu için onu da göstereyim. Artırma işlemim zaten oluyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Yani şu şekilde de artırabilirsiniz ama zaten ipim düz örgü, ters örgü yönünde kaldığı için şu şekilde yaptığımda artırmam oluşuyor kendiliğinden. Bir ters, artır, bir düz. Evet, bakın tüm ilmeklerimizden önce birer tane artırma işlemimiz var. 7 ilmek kalana kadar devam ediyoruz. Burayı hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Başta gösterdim. Bakalım 2 4 6 8 ilmeğimiz kaldı. Son olarak artırdım, ördüm. Sonda artırmıyoruz arkadaşlar. Başta artırarak başladığımız için artırdık. Ters ilmeğimizi ördük. Kalan 7 ilmeğimizi haroşa örgü olarak örüyoruz. Son ilmeğimizden sonra artırma yok. Çünkü örgünün başında artırmıştık. Sonunda artırmıyoruz. Artırıp ters ilmeğimizi ördük ve kenar patımızı ördük. Örgümüzün ters yüzündeyiz, arka yüzündeyiz. Yine kenar patımı haroşa örgü olarak örüyorum. 7 ilmek. 2 4 6 7. Bakın ilmeğim düz. 1 2 ilmek düz ördüm. İlmeğim ters. Hemen yanındaki artırdığım ilmeği ters ördüm. İlk ilmeğimiz neyse yanındaki artırdığımız ilmeği de o şekilde örüyoruz arkadaşlar. İlk önce artırıp ilmeğimizi örmüştük. Onun için düz ilmek, yanındaki artan ilmek düz. İlmeğimiz ters ilmek, yanında artan ilmeğimiz ters.
2 ters 2 düz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar örüyoruz ve ilmeğimiz neredeyse 2 katına çıktı. Patları saymazsak. Yaptığınızda gerçekten anlayacaksınız. Oldukça zevkli. Böyle aşamalı modeller her zaman örmesi zevkli modellerdir. İşte hani şuradaki lastiğini ördüm, işte kesmelere başladım, baklava dilimini bitirdim derken çok daha zevkle örebileceğiniz ve bitirebileceğiniz bir model. Böyle baktığınızda desenli diye gözünüzü korkutmasın. Gerçekten ben çok açık açık anlatmaya çalışacağım. Oldukça zevkli bir model. Şurada ilk başta kesmelere başladığımızda şurada biraz kafanız karışabilir. Ondan sonra bakın zaten kendini belli ediyor. Hiç modele bakmasanız da rahatlıkla yapabilirsiniz. Hırkalarda da gerçekten oldukça şık duran bir roba. Dediğim gibi altına hiçbir örnek koymadan düz örebilirsiniz. Bonbon modeli, ahududu modeli, fare dişi gibi çok örnekli olmayan modellerde kullanabilirsiniz. Yine desenli iplerden, çilli gibi içinde böyle küçük küçük benekli olan iplerden yapabilirsiniz. Hepsinde oldukça şık bir görüntü verecektir. Şunu da söyleyeyim, ipiniz biraz daha ince ise eğer kullandığınız ip, Nako Lüks Minnoş var, çok ince bir ip, ben hiç tercih etmediğim bir ip, ama onunla örüyorsanız eğer şuradaki lastik boyunu bir sıra daha uzatırsanız çok daha iyi olur. Görüntü gösteriyor arkadaşlar kendini. Görüntüye bakarak da kendiniz sıraları ayarlayabilirsiniz. Buradaki sıraların hani çok bir anlamı yok. Daha fazla ya da daha eksik yapmanız mümkün. Yani 4 sıradan daha az olmaz ama ipiniz ince ise eğer daha fazla yapabilirsiniz. İlmekleri gördüğümüz gibi ters ilmeğimizi ördük. Artan ilmeğimiz ters. Burada hızlı geçiyorum, hani çok hızlı anlatıyorsunuz demeyin. Zaten sıra sonuna kadar anlatacak çok fazla bir şey yok. Düz ilmeğimi ördüm. Yanındaki ilmek düz. Ters ilmeğimi ördüm. Artan ilmeğim ters. İlk sıralarda böyle sıra sonuna kadar anlatacağım. Örgümüz biraz ilerledikten sonra sıraların başında gösterip biraz daha örgümü hızlandıracağım arkadaşlar. Çünkü her sırası ayrı bir anlatım gerektirdiği için çok fazla da uzatmak istemiyorum. Son olarak 2 ilmek düz ördüm. Kenardaki 7 kenar patımı haroşa örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şöyle örgümüzün ön yüzüne geçelim. Yavaş yavaş ilmekler kendini göstermeye burada başlıyor arkadaşlar. Artık 2 ters 2 düz patlarımız hariç artırdık. İlmeklerimizi ayarladık. Kenar patımı örüyorum. 2 4 5 6 2 4 6 7 ilmek ördüm. Buradaki 2 ilmeğim ters, 2 ilmek düz, 2 ilmeğim ters. Zaten ilmekler artık yönünü belli etti. Burada iliğimizi açmayı unuttuk arkadaşlar. Ben şimdi burada gelirken şurada hemen 2 ilmeğimi söküp burada kesme işlemimi yapıp iliğimi açacağım. Sizle birlikte gösteririm, olmadı. Çok bir sıra geçtiyse eğer rahatlıkla telafisini yapabilirsiniz. Örneği anlatırken ilik açmayı kaçırdım. Şimdi böyle 2 ters 2 düz sıra sonuna kadar gelelim ve geçmiş olan iliğimizi arka yüzde, ben arka yüzde açtığım için bir sıra daha ilerlesin istemiyorum. Hemen söküp 2 ilmek orada iliğimi açacağım.
Ama hani burada eğer düz yönden açıyorsanız burada da açabilirsiniz. Çok fazla bir şey değişmez. Bakın ilmeklerimiz belli. 2 ters 2 düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Şimdi burada ileğimi unutmuştum arkadaşlar. Arkada giderken açmam gerekti. Şöyle 2 4 şu 2 ilmeğimi sökerek ileğimi açacağım. Daha önce böyle bir şey başınıza geldiyse bir sırayı 2 sırayı sökmenize gerek yok. Bazen 2 sıra bile geçtiğimde yine aynı şekilde yapabiliyorum. Bakın 4 ilmek ördüm. 2 ilmeğimi sökmüştüm. Bir tane doladım. Şöyle ikinciliklerde de başımıza gelebilir. İlmek sayısını unutup geçebiliriz arkadaşlar. Sökmekte insan istemiyor açıkçası. Bakın hiçbir değişiklik yok. Örgüme bu şekilde devam ediyorum. Eğer eli ön yüzden açsaydım sorun olmazdı ama benim gibi ters örüyorsanız eğer haroşanızı bakın bu şekilde arka yüzde açtığınızda iki haroşanın boşluğuna geliyor iliklerimiz. Böyle çok daha güzel oluyor. O yüzden geri geldim ben şimdi arka yüzde iliğimi açtım. Örmeye devam ediyorum. Şimdi modelimizin 2 ters 2 düz bölümüne geçtik ve ilmek sayılarımız artık belirli arkadaşlar. Şuradayız. Şöyle göstereyim. 6 haroşa sırası olana kadar 2 ters 2 düz örmeye devam edeceğiz. Bakın 2 4 6. 6 haroşa sırası olana kadar 2 ters 2 düz örelim ve artık buradaki kesmelere ve baklava dilimini koyma sırasına gelelim. Evet, 6 sıra 2 ters 2 düz ördük ve robamızın 3'te 1'ini tamamladık sayılır. Şöyle göstereyim. 2 4 6 6 diş haroşa olana kadar bu şekilde örmeye devam ettik. Şimdi buradaki kuruluma geçiyoruz. Bu sıra biraz önemli arkadaşlar. Burada kafanız biraz karışabilir ama ben tek tek dediğim gibi anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Toplamda bu düz görünen ilmeklerden 30 adet olması lazım. Şöyle sayalım bakalım. Ya ben sayılı verdim. Bu sayıda olur ama yine de kontrol etmenizde yarar var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 ve 30. Böyle üçlü üçlü toparlayarak 10 tane yaprak elde edeceğiz. O yüzden toplamda düz görünümlü ilmeklerden 30 adet olması gerekiyor. Şöyle alalım örgümüzü. Hem burada üzerinde göstereceğim hem de birlikte burayı kurmaya başlayacağız. Şöyle ilk kurduktan sonra bu sıradan sonraki sırayı çok daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle haroşamızı yaparak başlayalım. Yedi ilmek yine kenar patımızı haroşa örgü olarak örüyoruz. Evet, şöyle alalım. Ara ara hem model üzerinde göstereceğim. Bir tane doladık. Pardon. 7 kenar ilmeğimi ördüm. Buradaki 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2. Bakın 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 1 2 ilmek ördüm. Düz olarak 2 ters. Buradaki düz ilmeğim şuradayız arkadaşlar. Bu şekilde sağa doğru kestim. Tekrar 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Bakın üçlü olarak bir modelimizi, bir dilimimizi tamamladık. Bir tane doladım. 2 ilmek düz ördüm. Şuradayım. Burayı tamamladık. 2 ilmek ters düz ördüm. Bir doladım. 2 düz, 2 ters. Buradaki düzümü sağa doğru kesiyorum. Tekrar 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmek düz.
İkinci dilimimi de tamamladım. Şu an buradayım arkadaşlar. Kestim. 2 ters 2 düz ördüm. Şimdi tekrar bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. Ortadaki, yani dilimimizin ortasındaki düz ilmeği kestik sağa doğru. 2 ters 2 düz. Şöyle bakalım, 3 3 3. Bakın 3. dilimimiz de tamamlandı. Aralarından baklava dilimi açılacak arkadaşlar. Burası da kese kese bir ilmeğe kadar düşecek. Şimdi bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 düz. 2 ters. 2 düz ilmeğimi sağa doğru kestim. 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz. Şöyle bakarsak bir tane daha tamamladık. Bir doladık. 2 ters. Pardon, bir doladık, 2 düz ördük, bir doladık, 2 düz, 2 ters. Buradaki 2 ilmeğimizi sağa doğru kestik. 2 ters, 2 düz. Bir dilimimiz daha tamamlandı. Bir dola, 2 düz, bir dola, 2 düz, 2 ters, sağa doğru bir kesim, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Şöyle bakın, göstereyim arkadaşlar. Model üzerinde de kafanız karışmasın. 2 düz, 2 ters, 1 kesiyoruz. 2 ters, 2 düz. Burada arada 2 tersimiz var. Sağından ve solundan artırıyoruz. İkinci bir dilime geçiyoruz. Yine 2 düz, 2 ters, 1 kes, 2 ters, 2 düz. Yine artırarak sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi kestim. 2 ters 2 düz. Şurada artırma bölümündeyim arkadaşlar. Bir doladım. 2 düz ördüm. Bir doladım. 1 2 düz. 2 ters. Sağa doğru bir kesim yaptım. 2 ters. 2 düz. Yine bir model daha bitmiş sayılıyor. Bakın çok az kaldı. Bir doladım. 2 ilmek düz. Bir dola. 2 düz. 2 ters. Yine sağa doğru bir kesim. 2 ters. 2 düz. Tekrar bir dola, 2 ilmek düz, bir dola, 2 düz, 2 ters, buradaki düzümüzde kesme işlemi yaptık. 2 ters, 2 düz. Bakın kenarda şu an 3 tane düzümüz kaldı. Şöyle bakalım. Son baklavamızı da yapacağız ve ilk sıramızı tamamlayacağız. Şimdi bir dola, 2 ilmek düz, bir dola, 2 düz, 2 ters, ortadaki yani üçlü yaprağımız, yani yaprak olarak düşünürsek ortasındaki 2 düzü sağa doğru kesiyoruz. 2 ters,
2 düz, 1 dola, 2 düz. Geri kalan patlarımızı, yani burada artırma yok arkadaşlar. 2 düzden sonra artırdık. Örneğimiz yarım olduğu için sonra artırmıyoruz. Başta da 2 ilmek örüp artırmıştık. Sonunda da bu şekilde yaparak ilk sıramızı tamamladık. Şimdi arka sıramıza devam edelim. Bir süre arka sırada ilmeklerimiz düzü düz, tersi ters öreceğiz arkadaşlar. Şu baklavamız tam ortasına geldikten sonra arka sırada işlem olmayacak. Sadece ters örgü olarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi bakın, düzün üzeri ters olmuş. 2 ilmek ters. Artırdığım ilmekler de ters. Zaten kendini gösteriyor. Düz ilmeği düz, ters ilmeği ters örüyoruz. Bakın, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters. Nasıl görüyorsak o şekilde. Bakın, bu ilmeklerimiz buraya kadar ters. Bu şekilde arkada ilmeklerimizi nasıl görüyorsak düzü düz, tersi ters örerek ön yüze geliyoruz. Bakın, kestiğim ilmeğim ters, 2 ilmek düz, burada buraya kadar 2 4 6 8 ilmek ters ve bu şekilde gördüğümüz ilmekleri gördüğümüz şekilde örelim ve ön sıraya gelelim. Evet, ilk sırada biraz zorlanmış olabilirsiniz arkadaşlar, ama sadece sesli dinleyerek bile ilmeklerinizi dediğim şekilde örerek ayarlamanız mümkün. Şimdi bu sıradan sonra biraz daha rahatlayacak arkadaşlar. Kendiniz bile yani şu şekilde olacak diye tahmin ederek bile yapabilirsiniz. 2 4 6 7 ilmek kenar patımı ördüm. Şimdi 2 düzüm vardı. Bir tane artırmıştım. Bunu da düz ördüm. Bir tane doladım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, bir ters. Şimdi bakın, burada kestiğimiz ilmekler bir önceki sırada düz olarak kesmiştik. İlmeklerimizi bu sırada üçünü bir alıp ters olarak kesiyoruz. Şu şekilde kestiğimiz ilmek tam ortada kalıyor. Bir tane, üçünü bir kestik. Bir tane ters ördük. 2 ilmek düz. Bakın, burası kapanmaya başlıyor arkadaşlar. Bir tane doladım. Arada 2 ilmek düzüm vardı. 4 ilmek oldu. Ördüm. Bir tane doladım. 2 ilmek düz. 1 ilmek ters. Şöyle göstereyim. Şu 3 ilmeği birlikte örüyoruz. Bir ilmek daha ters, 2 ilmek düz. Şimdi şu aradayım. Bir tane doladım. 1 2 3 4 ilmek ördüm. Bir doladım. 2 düz, bir ters. Buradaki 3 ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Bir ters, 2 düz. Bakın, yavaş yavaş buralar kapanmaya başladı. Buradan da baklava dilimi açılarak, genişleyerek devam ediyor. Bir doladım. 4 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 düz, bir ters, 3 ilmeği birlikte ters olarak kestim. Bir düz, 2 ters, 2 düz, bir doladım. 1 2 3 ilmek, toplamda 4 ilmek düz ördüm. Şöyle göstereyim.
Şurayı yapıyorum. Bir tane daha doladım. 2 ilmek düz. Bir ters. Kestiğimiz yer artık belli arkadaşlar. Kafanız karışmaz. Artırma ve kesme yerlerimiz artık belli. Bu sırayı da bu şekilde tekrar ederek sıra sonuna kadar örüyoruz. 2 düz. Bakın artırdığımız ilmek burada, hemen öncesinde artırıyoruz. Aradaki 4 ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir doladık. Düz ördük. Bir tane ters. 3 ilmeği birlikte örüyoruz. Pardon, buradaki ilmeğim ters. Ters olarak ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Yine arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Düz ilmeği düz, ters ilmeği ters. Dediğim gibi bir süre bu şekilde baklava diliminin ortasına geldiğimizde arka sırada tüm ilmeklerimizi ters örerek devam edeceğiz ve daha kolay olacak. Şu an bakın tüm ilmeklerim ters. Burada 3 ilmeğim düz. Diğer ilmeklerimiz ters. O şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Sadece 3 ilmeğimiz düz bu sırada. Diğer ilmeklerimiz ters. Şuradaki kesme bittikten sonra tüm ilmeklerimiz ters olacak. Bakın 3 ilmek ters. Arka sırayı artık anlatmayacağım. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi arka yönde nasılsa şöyle göstereyim. Şurada da göstereyim arkadaşlar isterseniz. Bakın bir süre ters ve düz olarak devam ediyor. Burada kesme bittikten sonra tüm ilmeklerimiz arka sırada ters olacak. Ben ön yüzleri anlatmaya devam edeceğim. Bu sıraya geldikten sonra göreceksiniz ki hani korktuğumuz gibi değilmiş, çok basitmiş diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü artırma ve kesme yerleri iyice kendini gösterdi. Bakın şu şekilde gösterebilirim. Şöyle zaten ördükçe çok daha kolaylıyor model. İlk bakışta biraz karışık gibi görünse de dediğim gibi ilk sırayı kurarken biraz üst üste hani kesmeler, artırmalar karışabilir ama buraya geldikten sonra örnek kendiliğinden ilerliyor zaten. Şimdi düz ilmeklerimizi artırma ilmeğine kadar düz olarak ördük. Bir kez doladık. 2 düz. Arada bakın 3 tane ters ilmeğimiz kaldı. Onları da kesiyoruz. 2 ilmeğim düz. Artık bakın 2 sıra sonra buradaki ilmeğimiz de kapanacak inşallah. Bir doladık. Bu sıralarda modelde çok artma olmuyor arkadaşlar. Hatta hiç artmıyor. Buralardan burada 3 tane kesiyoruz. 2'şer tane buralardan artırıyoruz. Bu aşamada çok fazla artma olmuyor. Bir tane doladık. 2 tane düz ördük. Aradaki ilmeğimiz 3 tane ters. Ters olarak kestik. 2 ilmek düz ördük. Tekrar doladık. Arada baklava dilimimiz var. Düz olarak ördük. Bir tane doladık. 2 düz. Aradaki terslerimizi kesiyoruz. 2 düz, bir dola. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Artık robamızın yarısına geldik neredeyse. Bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Aradaki 3 ilmeğimi kesiyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Arka sırada yine bakın sadece bir tane düzümüz kaldı. Diğer ilmeklerimiz ters olarak devam ediyor.
Bir sonraki sıramızla devam ediyoruz. Toplamda 3 kez artırdık. Kenar patımı haroşa örgü olarak ördüm. Yine düzlerimi artırma yaptığım yere gelene kadar düz olarak örüyorum. Evet, bakın şu şekilde bir tane doladım, bir tane düz ördüm. Ortada ters ilmeğim var, yandaki ilmeklerim düz olarak sağa doğru, bakın şu şekilde, şöyle kesim yapmıyorum. Üçüncü ilmekten sağa doğru, burada biraz zorlanabilirsiniz. Sağa doğru bir kesim yaptım. Şurada görebilirsiniz, bakın şu şekilde durması için bu şekilde sağa doğru düz olarak bir kesim yaptık. Bir tane düz ördük. Artık buradaki düz ilmeklerimiz 3 ilmeğe kadar düştü. Bir tane doladım. Aradaki ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Bir tane doladım. Bir düz ördüm. Sağa doğru bu şekilde kesimimi yapıyorum. Bir ilmeğim düz. Kaldı 3 ilmeğimiz. Bir sonraki sırada tamamen kapanacak. Bir doladım. Aradaki ilmeklerimizi saymaya gerek yok. Düz olarak örüyoruz. Ta ki artırdığımız ilmeğe gelene kadar. Bir tane doladım. Bir düz ördüm. 3 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doladım. Aradaki ilmeklerim düz. Bir doladım. Bir düz ördüm. Yine 3 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor. Arkada baklavanın tam ortasına geldiğimizde tamamen ters örgü olduğunu söylemiştim. Aslında bu sıradan itibaren arka sıramız tamamen ters örgü. Çünkü artık ters ilmeğimiz kalmadı arkadaşlar. Bakın arkadaki tüm ilmeklerimiz bu sıradan sonra ters örgü olarak devam edecek. Şöyle hesaplama yapmışım bittiğinde diye, ama buradaki ilmeklerimiz düzün arkası ters olduğu için bu sıradan itibaren, yani şu an ördüğümüz sıradan itibaren, bir yanlışlık olmasın, arka sıramızdaki ilmekler tamamen ters örgü artık. Ben şimdi bu sıramı da bu şekilde örerek devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki sırayla geliyorum. Evet, şurada buradaki kesme işlemimizin son sırası artık. Oradaki dilimimiz kapanacak. Baklava diliminin de tam ortasına gelmiş bulunuyoruz. Şimdi düz ilmeğimi yine her sırada olduğu gibi bir önceki artırma yerine kadar ördüm. Bir tane doladım. Buradaki 3 ilmeği birlikte, kalan ilmeklerimi birlikte kesiyorum. Evet, burası kapandı arkadaşlar. Bir tane doladım. Diğer ilmeklerim düz. Aradaki ilmeklerim düz. Bir tane doladım. Yine bir önceki sırada yaptığım gibi kalan 3 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir doladım.
düz ilmeklerimi ördüm, bir doladım, 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Bu sıramız oldukça kolay arkadaşlar. Bir doladım, aradaki ilmeklerimiz ters, pardon, düz. Burada kesmek için sadece 3 ilmeğimiz kalmıştı. Bu sırada onları da hepsini birlikte alıp bitiriyoruz. Tekrar doladım. Düz örüyorum. İlmek sayısı yeterli gelseydi arkadaşlar, bu şekilde de çok güzel roba yapabilirdiniz. Yani burayı bitirdikten sonra sadece şu görüntüyle bile farklı bir roba çıkar, ama hani artmadığı için buradaki ilmek sayısı yeterli gelmiyor. Belki çok daha fazla sayılarda 100 ilmek falan başlayarak sadece bu şekilde de roba yapmanız mümkün. Gerçekten şöyle gösterecek olursam oldukça düzgün bir görüntü. Ama şuralarda artma olmadığı için ilmek, yani oldukça az bir ilmek sayısı. Buradan sonra artmaya başlayacak. O şekilde ilmek sayısını tamamlayacağız. Yoksa şimdiye kadar sadece burada artırdık. Burada ilk kesimde 2 tane kesmiştik. Şuralarda artmıştı. Orada birer ilmek arttı. Oradan sonra buraya kadar hiçbir artma olmadı arkadaşlar. O yüzden şu an ilmek sayımız oldukça az. Şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra göstereceğim. Şuralardan artmaya başlayacak. Burada artırarak kol ve beden sayımızı genişleteceğiz. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Aradaki ilmeklerimiz düz, artırıyoruz. 3 ilmeği bir kesiyoruz. Artırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Arka sıramız göstereyim. Artık tamamen ters örgü. Şimdi bu sırada baklavamızın tam orta kısmına geldik arkadaşlar. Artık kapatmaya başlıyoruz. Buradaki baklava dilimini şöyle göstereyim. Artık bu sıradan itibaren baklavamız kapanıp bitecek. Şimdi şurada artırdığım ilmeğin bir önceki ilmeğine kadar, şu artırdığım ilmek bir önceki ilmeğe kadar düz örerek geldim. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane doladım, bir düz ördüm, bir tane doladım. Bir önceki sırada artırdığım ilmeği çevirdim ve kesme işlemimi yaptım. Şimdi yine artırdığım ilmekten bir önceki ilmeğe kadar şöyle göstereyim. Şu bir önceki sırada kestiğimiz ilmek, artırdığım ilmekten bir önceki ilmeğe kadar düz örerek geliyorum. Daha önce baklava örgüsü yaptıysanız biliyorsunuzdur. Kestim, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, ilmeğimi çevirdim, bir kesim yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 sayı olarak da 8 ilmek örüyoruz. Bir tane kestim, bir doladım, bir tane düz ördüm, bir doladım, ilmeğimi çevirdim ve kesme işlemimi yaptım. Arada 8 ilmeğim var. 4 5 6 7 8. Sağa doğru kesimimi yaptım. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm, bir doladım. Bu ilmek çevirme işlemini mutlaka yapalım arkadaşlar. Bak şöyle keseceğim, göstereceğim. Bu şekilde yaptığımızda bakın ilmeğimiz dönük oluyor ve şu görüntüyü veremezsiniz arkadaşlar. Kestiğimiz ilmeğin düz görünmesi için ilmeğimizi çeviriyoruz. Bakın ilmeğimizin yönü değişti. Kesimimizi yaptık. 1 2 3 4 5
6, 7, 8. 8 ilmek ördük. İlk olarak sağa doğru kesimimizi yaptık. Bir dola, bir düz, bir dola, sola doğru ilmeğini çevir ve kes. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar örelim. Arka sırayı da ters örerek bir sonraki sıramızla devam. Evet, buradaki kesme işlemini tamamladık. Baklavamızı da kapatmaya başladık. Şimdi bu sıradan sonra şuradaki modelimizi genişletecek, yani ilmeklerimizin artmasına sebep olacak şuradaki artırmalara başlayacağız arkadaşlar. İlk artırmamız 1,5 baklava diliminden sonra kollarda 2 tane var, arkalarda 3 baklava var. Diğer kolda yine 2, önde 1,5 baklava şeklinde ayrımlarımızı yapacağız. Burada şimdi ilmeklerimizi belirlersek kafamız karışmaz, çok rahatlıkla artırabiliriz. O yüzden şimdi bu aşamada artırma yapacağımız yerlere böyle ayraç takarsak, yani şuradaki ilmeğin bir tane ilmeğimiz kalmıştı, onun sağından ve solundan robamız bitene kadar artmaya devam edecek. Bir yandan da buradaki baklava dilimimizi keserek kapatacağız. Böyle ayracınız yoksa bu minik çengelli iğneler var, onlardan takabilirsiniz. O da yoksa iple ayırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın, 1,5 önler, 2 tane baklava dilimi kola ayırdım. 1, 2, 3 dilim de arkaya verdim. Son olarak 2 ve 1,5 şeklinde şuradan ayıracağımız yeri belirliyoruz. Şöyle bakın, farklı renkte bir ipten bu şekilde de ayrımınızı yapabilirsiniz. Ya mutlaka bunu yapmanız gerekmiyor ama şimdi yaparken geri dönüp de hani sıra geldi mi? Çünkü tüm artırma yerleri aynı. O yüzden geri dönüp de hani hesaplama yapmamıza gerek olmasın diye buralara bunları taktık. Şimdi örmeye devam edelim. Şimdi artık baklavalarımızı da kapatmaya başlamıştık. Videoyu bazen zorunlu olarak durdurmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Tam kaldığım yerden devam edemeyebilirim. Şimdi bakın, artırdığımız ilmekten hemen önceki ilmekle birlikte kesimimizi yaptık. Bir tane doladım. 1, 2, 3. Aradaki ilmeklerimi artık şöyle göstereyim. Şuradaki ilmeklerim artık düz olarak devam ediyor. Baklavamız da kapanıyor. Bir tane doladım. İlmeğimi çevirdim. 6 tane ilmeğim var arada. Altı ilmek düz ördüm. Bakın, bir önceki sırada kestiğim ilmek belli. Sağa doğru kestim. Bir tane artırdım. Şimdi bu baklavamızın artırması arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane artırdım. Bir düz ördüm. Bakın, şurada bizim şuradaki ana damar noktamız var. Bir kez doladım. Bir düz ördüm. Bir kez daha doladım. Tekrar düz ördüm. Şuradaki artırmamı yaptım. Bir kez doladım. Bu kez doladığım ilmek buranın artırması. İlk artırmalarımız üst üste geldiği için burada kafanız biraz karışabilir. Ama ilmek yerlerini ayarlamıştık zaten. Hiçbir karışıklık olmasın. Şöyle bir özet geçeyim. Kestik, artırdık. Bir tane düz ördük. Şuradaki 2 tane artırmamız. Şu düz devam edecek. Burası şuradaki artırma. Tekrar bir arttırdık. Burada kesme işlemimizi yaptık. Bir sonraki sırada orası daha net kendini gösterecek arkadaşlar. Bundan sonrası artık oldukça kolay. 6 ilmek düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. Buradaki ilmekte artırmamız yok. Düz örerek geçtim. Bir doladım. Baklavamın kesim ilmeğine geldim. İlmeğimi çevirdim.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir tane artırdım. Bu artırma baklavamın artırması ve bir önceki artırdığım ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bakın şurada bunun sağında ve solunda artırma yapacağım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Şimdi tekrar baklava için doladım son kez, ilmeğimi çevirdim ve kestim. Baklavalarımız kapanmaya devam ediyor. 6 ilmek örüyoruz. Sağa doğru bir kesim, bir doladık. Burada artırmamız yok. Sadece işaret yaptığımız yerlerden artıracağız arkadaşlar. Bakın buraya kadar sadece baklavalarımızı kurarak devam ediyoruz. Kestim. 6 ilmek düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmeği ördüm. Tekrar doladım. İlmeğimi çevirdim. Arada 6 ilmeğimiz var. Sağa doğru bir kesim yaptım. Tekrar artırma noktama geldim. Bir doladım, bir düz ördüm. Burası baklavaya ait olan artırmamız. Şimdi bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Bu da devam edecek olan şuradaki artırmamız. Bir doladım, ilmeğimi çevirdim ve bir sonraki artırma yerine kadar örgümüze sadece baklavalarımızın kesimini ve artırmasını yaparak devam ediyoruz. Arada 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. İlmeğimi çevirdim. Burada ip bağlamıştık. Ayrıca olmayan arkadaşlar için alternatif olarak. Şimdi son kez anlatacağım. Artırmayı kafamız karışmasın. Bir tane kestik. Baklavamızın artırması. Yani şuradayız. Bir tane kestik. Baklavamın artırmasını yaptım. Bir tane düz ördüm. İpimi çıkarıyorum artık. Şimdi şuradaki bir ilmeğin sağından ve solundan artacak. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Oradaki artırmamı yaptım. Son kez doladım. Baklavamın artırmasını ve kesme işlemini yaptım. Dediğim gibi şimdi bir sonraki sırada göreceksiniz artık şuradaki karışıklık da gidecek. Çok daha rahat örmeye devam edeceğiz. Artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Bir doladım. İlmeğimi çevirdim. Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Henüz ilk sıramız gelmedi arkadaşlar. 6 ilik açacaksanız eğer, sık sık açmak istiyorsanız 12 sırada, ben 15 sırada bir ilik açıp 5 tane ilik açmayı planlıyorum. Henüz ilk sıramız gelmedi. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Eğer açacaksanız 12 sırada burada iliğinizi açabilirsiniz. Şimdi arka sırayı tamamen ters örgü örüp geliyorum. Bir sonraki sıramızla devam ediyoruz. Şimdi ayrımlarımızı yapmıştık. Dediğim gibi bakın bu sırada artık videoyu izlemeyerek de yapabileceğinizi tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum. Baklavalarımızı kapatmaya başlamıştık. Bir de ayrım yerlerinden ben de ördüm gitti arkadaşlar.
Evet, 3 tane düzümüzü ördük. Bu tarafa açmıştık. Sağ tarafa doğru kapatıyoruz. Hemen artırdığımız ilmekten önce bakın zaten kesme ilmeğimiz belli. Kestim. Aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Bir tane doladım. İlmeğimi çevirdim. Sola doğru yaptığım kesimlerde ilmeğimi çeviriyorum. Sağa doğru yaptığım kesimlerde yani şu şekilde kesimimizi yapıyoruz. 4 kestim, 4 tane ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bakın artırma yerimiz daha kolay olacağını söylemiştim. Kestik, bir tane doladım. 1 2 3. Şuradaki bir ilmek bizim oradaki damar ilmeğimiz. Hemen öncesinde ve sonrasında bir kez doluyoruz. Yine baklavamızın artırmasını yaptık. 1 2 3 4. Dediğim gibi bakın bundan sonrası zaten kendini gösteriyor arkadaşlar. Bir doladım. Burada artırmamız yok. Bir tane doladım. İlmek saymamıza da gerek yok. Çünkü kesme ilmeğimiz artık belli. Hemen artırdığımız ilmeğe kadar örüyoruz. Kesimimi yaptım. 4 tane ördüm. Sağa doğru bir kesim. Şöyle göstereyim. Bir tane doladım. Burada artırma yerimiz var arkadaşlar. Hemen o bir ilmeğe kadar örerek geldim. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir tane doladım. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Tekrar baklavamızın kesimine geldik. Bir doladık. Bu şekilde artırarak ve keserek örmeye devam ediyoruz. Evet, şöyle bir bakalım yeleğimize, robamıza. Şurada baklavalarımızı kapatmaya devam ediyoruz. Şurada artırma noktalarımız belirlendi, kendini göstermeye başladı. Şimdi birkaç sıra örebiliriz arkadaşlar. İşte ben bu sırayı da göstereceğim. Bir sonraki sırayı yani aynı şekilde kapatmaya devam edeceğiz. Bir sırada kendimiz ilerletelim. Artık çok daha fazla uzamasın videomuz. Zaten dediğim gibi buradan sonrası rahatlıkla yapılabilir. İlk başlangıçlarda hani her sırada farklı bir işlem vardı. Şu an gelişine devam ediyor. 1 2 ilmek ördüm. Zaten kesme ilmeğimiz belli. Hemen oradan kesimimizi yaptık. Arada ilmek saymaya gerek bile yok. Çünkü artırdığımız ilmeğe kadar örmeye devam ediyoruz. Artırdım. İlmeğimi çevirdim ve kestim. Çevireceğimiz ilmekler ve de keseceğimiz ilmekler de artık çok açık kendini gösteriyor. 2 tane ördüm. Kesimimi yaptım. Şimdi baklavamız kapandıkça buradaki artırma yeri de dediğim gibi çok daha net ortaya çıktı. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir doladım. Ve örmeye devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Bir doladım. Bir tane kestim. 1 2 ilmek ördüm. Sola doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. Burada artırmam yok. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir kez doladım. İlmeğimi çevirdim ve kestim.
1 2 ilmek ördüm. Baklavamız da 2 sıra sonra bitecek arkadaşlar. Yavaş yavaş sona yaklaştık. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Bir sonraki sırada bu ilmekleri keseceğiz. Son olarak da 2 tane ilmeği kesip en azından baklava dilimimizi bitireceğiz. Bu şekilde 2 sıra daha örelim arkadaşlar. Bu sıramızı tamamlayalım. Bir sıra sonra yine aynı şekilde artırmalar ve burada kesme işlemlerini yaparak örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sıra ilerleteceğimi söylemiştim ama ben aklınıza soru işareti kalmasın diye devam etmedim. Bir önceki sırayı ördüm. Madem bu kadar anlattım, bir sıra daha geçmeyeyim dedim. O yüzden bu sırayı da birlikte başlayalım ve devam edelim. Bir düzümü ördüm. Bir tane kestim. 2 ilmeğim kaldı. Aradaki ilmeklerim düz. Yani hani bu sırayı kendiniz yapabilirsiniz ama arada bir boşluk olmasın istedim. O yüzden bu sırayı da en azından birkaç modelde birlikte yapalım. Evet, demiştim 4 ilmek kalacak, ondan sonra 2 ilmeğe düşecek diye. Şimdi kestik. 2 ilmeğim daha var. Onları da keseceğim. Artık baklava dilimimiz de kapanıyor. Bakın 2 ilmeğim kaldı. Normalde baklava dilimleri son 3 ilmek kalır. Üçünü birlikte alırız, 1 ilmeğe düşer. Burada 2'den başladığımız için sonunda 2 ilmek kaldı. Bir sonraki sırada onları da keserek artık baklava dilimini bitireceğiz. Robamızda büyük bir kısmı bitmiş olacak. Artırma noktamız, bir tane artırdım, bir tane düz ördüm. Buralara dediğim gibi ilmek saymamıza gerek yok. Zaten artık kesme ve artırma yerlerimiz oluştu ve beynimizde de oturdu modelimiz. O yüzden buralarda rahatlıkla anlatmasam dahi örebilirsiniz artık. Ama ben eksik bir anlatım olmasın diye son sıralara kadar anlatmaya devam edeceğim. Şimdi bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Artırma noktalarından artırmalarımızı yapıyoruz. Baklava dilimimizde her zamanki olduğu gibi sola doğru kesimlerde ilk ilmeği çeviriyoruz. Sağa doğru kesimlerde bu şekilde yaparak bu sıramızı da tamamlıyoruz. Evet, baklava sıramızın, yani baklava dilimimizin son sırasına geldik. Bu sırayı da göstereceğim. Ondan sonra birkaç sıra daha artırarak örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. 7 kenar patımı ördüm. Bakın burada 2 ilmeğim kaldı. Kestim ve burayı bitirdim. Bir tane doladım. Aradaki ilmeklerimiz tamamen düz örgü. Evet, kaldı 2 ilmeğimiz arkadaşlar. Bir tane doladık. İlmeğimizi yine çevirdik. Kestik ve bitirdik. Bir tane doladım. Aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Burada artmaya devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Bir doladım, bir düz ördüm, bir artırdım. Tekrar kesme işlemi yapacağım. Bir doladım. İlk ilmeğimi çevirdim ve kestim. Tekrar bir doladım. Aradaki ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Bir tane doladım. Yine ilk ilmeğimi çevirdim ve baklava dilimini kapattık.
Bir kez daha doladım. Yine artırma noktasına geldim. Bir tane doladım, bir tane düz ördüm, bir doladım. Bu sıramızda bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bütün baklava dilimlerini son olarak kesiyoruz ve bir ilmeğe düşürüyoruz. Artık bundan sonra sadece artırma noktalarından artırmamızı yaparak örmeye devam edeceğiz. Bakın burada da belli, bir tane ilmeğe düşürdükten sonra burada artırmalarımız devam ediyor. Şöyle sayalım. Şuradan sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane olana kadar artırmaya devam edelim arkadaşlar. Burada toplamda 10 tane artırma olduktan sonra koldaki haroşayı koyup artık robamızı bitireceğiz. Ben toplamda 10 tane artırma olana kadar örmeye devam ettim. Artık robamız bitti arkadaşlar. Şimdi tüm ilmeklerimizi haroşaya çevireceğiz ama haroşayı 3 sıra örüyoruz. 2 sırasında buralarda yine artırmaya devam edeceğiz. Ben şimdi ilk artırmayı yapacağım ve artık videomu sonlandıracağım. Şimdi ne kadar ilmeğimiz varsa tüm robalarda yaptığımız gibi artık tüm ilmeklerimizi haroşa yaparak robamızı sonlandıracağız. Dilerseniz sadece koluna da koyabilirsiniz ama artırmalar devam ettiği için tamamını haroşa yapmak daha uygun olur. Videonun başına da söylemiştim. Bu tür robalarda istediğimiz gibi artırma yapmak çok mümkün değil. O yüzden iki kez daha artırıyoruz ki kol ve bedendeki ilmek sayılarımız biraz daha artsın ve beden genişliğimiz çok daha rahat olsun. Yaprak roba var, yine söylemiştim, onu yaptım ben. Mesela çok artırma imkanım olmadığı için bir yeleği örüp söktüğüm olmuştur. Altta çok toplama yaptı, ilmek sayısı azdı, kol altından da çok fazla artırma yapamadığım için öyle bir deneyim yaşamıştım önce geçtiğimiz yıllarda. Burada o sıkıntıyı yaşamamak için şimdi burada bakın artırma noktasında artırdım. Bu ilmeğimi de artık haroşa olarak ördüm. Bir kez daha artırdım. Bu şekilde iki haroşa sırasında artırma yapıyoruz. Son sırada şurada delik görüntü olmasın diye son sırada bakın artırma yapmadım. Son sıramızı bu şekilde yapıp robamızı bitireceğiz. Şimdi bir kez daha artırma yerini göstereceğim. Birçok modelinize gerçekten çok yakışacağını düşündüğüm, örmesi de buraya kadar geldiyseniz, ördüyseniz gerçekten çok zevkli bir model. Ben görüntüsüne hiç rastlamadım. Dediğim gibi biz yıllar önce örmüştük ama sayılarında bir sıkıntı vardı. Bu şekilde ayarlamaya çalıştım ben ve yeniden düzenledim. Birçoğumuzun evde kaldığı bu sıkıntılı günlerde belki biraz olsun değişiklik olur bizler için de, biraz uğraş olur. Yeni bir model biraz değişik gelebilir. Şimdi son kez artırmayı göstereceğim. Zaten hani yapılabilecek bir şey ama örgüye çok aşina olmayan arkadaşlar için bazen buradaki küçük detay bile kafa karıştırabiliyor. Yine artırmamı yaptım ters olarak. Buradaki düz ördüğüm ilmeği ters ördüm, tekrar doladım. İki kez bu şekilde artırmaya devam ediyoruz. Son sırasında haroşanın artırmadan robamızı tamamlıyoruz. Robanın alt kısmına ben henüz karar vermedim ama bu pembe renge bonbon modeli uygulamayı düşünüyorum. Böyle robamız desenli olduğu zaman altına çok karışık örnekler hoş durmuyor. Birbirini tamamlamadığı için ne kadar sade modeller yaparsak ya da düz örgü yaparsak çok daha güzel bir görüntü elde etmiş oluruz. Yine fare dişi ahududu modeli de gerçekten güzel yakışmıştı bu modele. Daha önce bir hırka olarak yapmıştık annem.
torunlarına örmüştü. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Önlerdeki ilmek sayımız şu an 39 ilmek, yani bayağı bizim için yeterli bir ilmek sayımız var. Yaptığınız modele göre kol altında 4 ya da 6 ilmek ya da maksimum 8 ilmeğe kadar artırma yaparak bedeninizi genişletmeniz mümkün. Özellikle toplayan bir model yapacaksanız mutlaka ara artırması yapmalısınız. Kanalımda birçok örgü modeli var. Onlarda ben zaten belirtiyorum, hani toplayan model, işte bedende şu kadar sayı olması gerekiyor. O videolardan da yardım alarak altına istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Tek tek sıra sıra özetle anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olur. Yine anlamadığınız bir yer olursa yorum bırakın. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.